Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi sung kong pai takteh mi a za bangzah hiam khat i phakna sungah ka theih ngei pen i siapa bek na na hi mawk. Tua le dena zun maw, zun zun a kici khat, dena nungakte cipangte lak pan. Tua lo a dang peuhmah theih nei lo-in ah, tutung kong paina a dang bangmah gen ta kei leng, Zomi hizah tawh kithei kha ka hih manin ah hampha kisa ing. Pasian minthang ta hen. Hun hong pia i Pasian tungah, hun hong pia siate upate tungah lungdam ing ci-in ah lungdamna thu gen masa nuam ing. Dena siapan zong gen khinin Malaysia kong paina Zomi Peace Conference omna dungzui-in ah tua lai-ah thugen ding, thusung dingin ah hong kisehna dungzui-in makaite in khatvei hong hopih in ah, kei nasep pen Germany gamah lai zong hilhin, German-te lai va hilhin, tua khit takteh research zong bawlin thu kaikhawmin om ka hih manin ah absent leng piang lo ding hi. Kal khat ka absent, kal nih ka absent pen kei a ding na mahmah hi ci-in ah ka gen takteh tawmvei khawl uh a, ahi zong bangbang ahi zong nong pai loh phamawh hi. I minam a dingin a sup a kisap leh zong sum zaw mah in, nong pai loh phamawh hi ci-in makaite nong hopih kik takteh, tua hi leh kei thu in ah ken hong teel thei lo ding hing. Lai khat hong khak un, sapna lai maw, sapna lai hong khak un ci-in ah lai hong khak in ah, tua lai tawh faculty-te kiangah, siate kiangah lai ka ten takteh, tua bangah na nin minam bup a a kizang ding vai thupi nei a hong kisam ahih leh va pai in, hong ciah kik pah in. Maw, kal nih bekbek, ni 14 bekbek hun hong pia uh in ah, kei bel ni 13 khit teh a ciah ding maw. Amau ciah hun, amau ciangtan hun lian mah a tung kik ding suak ing. Hih hun sungin ah Malaysia pai ding cih ka gel takteh, Pasian kiang zong ki-ap in ah, thu ngen zel ki-ap in ah, Pasian in i nuntak hun sung tomno sungin ah, hun hong piak sungin ah, i mi i sa ding bang sem thei ding, bang genkhia thei ding, bang va hawmkhia thei ding cih pen ka thungetna le ka ki-ap dinna ahih mah bangin ah, siapa, sia kei hong pai ding hing Malaysia ka cih takteh siapa in hun hong pia, hun hong kipiak manin tun hun hong zang thei suak ing. A masa in ah thudangte i gen ma in ah, Germany vai tawh kisai in ah, hih mai-ah te ning ding pak va kong paipih tangvalte nih. Kua lam na ngai uh tangval hi te nih. US leng ding a kithawi lian na tu kik vo lungdam. Trump in ah vai tuamtuam hong vaihawm takteh a khawl cip lian uh hi in maw. Amau bel a lung nuam kei inteh, kei bel ka lungdam e. Amau hong makaih kei leh kei hong pai thei lo ding hi lai-ah. Hi in ah, America leng ding a kithawi lian, vai tuamtuam omna hang tawh a pai thei lo hi in ah, amau, tua bangmah in ah America in ah vai tampi tak hong khak takteh, Germany in hon cih tak a hong, leitung mite piandan lamdang. Khat in na khak mahmah le khat in hong hi se hi ve. Kawlgam ah, Kawlgam panin ah Germany gam ah mi sang naupang hong pai zia a tul a sim hong tung ta. Kei sangkan a Hamburg khawng ah zong nidang a doctorate ka sin lai-in tuma kum 10 lai-in ah kei bek mah. Kawlgam pan sang naupang 10 zong a pha lo. Tun pen a tul a sim kiom ta. Ei Zomi zong a sawm a sim kiom ta. Hong tungtung lai ding. A sawt lo March kha in ah Laitui khuami Tangkap, Kam Khuatuan a kici maw. Laitui panin ah tangval khat zong software engineer bachelor sin dingin ah hong tung ding cih bangin ah, US in a khak mahmah laitakin Germany in hon cih tak hong ahih manin ah, pilna siamna a sin nuamte, sangkah nuamte, Germany University te ah free in ah sang kikah thei. Germany sang university te pen US le gamdangte bang lo in ah, university ah tuition fee cih bang om lo. Nang i American na tuition fee tawh Germany gam ah nang sang zo thei hi teh. In German lai pen ko dan a theology sin cihte pawl in bel German lai sin loh phamawh. Kei course zong German lai bek hi in ah, tua lo science ahi zongin, tua khit takteh social science cih bang, tua khit takteh engineer cih bang, computer science a sin nuamte ahih leh Manglai tawh zong kisin thei in ah, mi khat in ah euro 11,900 na neih, 11,000, 12,000 ci ni, na neih nak leh tua tawh sangkah kipai thei hi. Sangkah pai in ah admission bang na ngah leh, visa na ngah leh, tua na visa tungah amau work permit hong tupsak pah uh. Na sem thei pah, nang le nang kivak thei, nang le nang kidelhto thei. Pilna zong kawm, na sem kawm in ah, nute pate sponsor piak kul lo in ah, tua tawh zong sang kikah thei hi ci. Sang na kah khit takteh nang i field tawh kituak in ah, na sep ding zong tam citakin tam. Na kisem in ah, gentehna in ah degree khat na ngah khit takteh, na muh bangbang na sep pen sem thei in ah, tua pen kha 10 le kha 8 sung. Kha 10 le kha 8 sung in ah, nang i sin pilna tawh maban na zop thei leh visa extend kibawl in ah, tawpna resident permit, permanent permit ci-in ah, permanent a tawntung ah a ten theih nading a gam mi zong suah theihna lampi om in ah, kum 2 sung in ah, kha 10 le kha 8 sung in ah, nang field tawh kisai nasep na ngah kei leh bel Kawlgam ciah kik ding maw cih bang, ahih kei leh lamdang zong ah om suak ding maw cih bang maw, a om suak zong tampi tak om. In ah, ciah nawn, ciah nai lo maw, ciah nawn lo hi lo, a ciah nai lo zong mi tampi tak om in ah, German gam mi a suak zong mi tampi tak om hi. Tua bangin lampi tampi tak om hi cih tua. Tuni in ah Zo Deih khangnote a dingin ah, pilna siamna sin nuamte a dingin, tua khit takteh tua lamah migration ci ding maw, pilna siamna sin kawm a nasem nuamte a ding, a lal nuamte a dingin zong a khuan a yi tampi tak omna tuni in ah gen beh nuam ing. A masa in ah, tua teng kong gen khit takteh kei ka pianna Tuimang khua hi in, Tuimang pan khangkhia in ah, khuata nuntak zong tel citak a tel maw. I haksat dan khawng tel citak a tel. Khe tawh lam a paipai pawl, ko hun lai cycle om se, nai se lo in, khe vive tawh lam kipai. Khe tawh ni nih bang lam i pai khit takteh khuapi sung kitung pan hi zen ei guai. Sun khua pai hi lai, sun thapai lam pai. Tua khit takteh tua bang a khangto khangto in ah, Topa hehpihna tawh sang kahto, sang kahto to in ah, 2009 kum in Germany gam va tung in, Hamburg University ah German lai tawh doctorate kum 7 sung sang va kah in ah, 2017 kum in ah ka innkuan un Kawlgam ah hong ciah kik in ah, ka tanu a upa pen bang Germany gam ah suak in, ka innkuanpihnu in ah zong Germany ah university ah, amah bel theology hi kei in ah, public health, Chiang Mai lam tawh kisai, Kawlgam ah bel BNSC hi in ah, Germany ah Hamburg mah public health sin in tu laitakin ah Tongji ah Sian gam ah mission, ama mission sep pen UN maw, UN te i nasem khat in ah a om laitak hi in ah, Pasian in ah tanu thum hong pia in ah ka tate tawh Tongji ah om in, kei nasepna Kawlpi ah ZBCM Lai Siangtho sang ah, Kawlgam ah galkap in thuneihna lak 2021 February kha tak ciang, Germany ah om ka siate nong hopih in ah, na gam na lei uh ah no a dingin na om nading uh a lem mah hiam, lauhuai lo hiam, hong pai un ci-in hong sam in ah, amau bel lau cih taka lau. Ei bel hi thei zaw maw, hi thei zaw ci ni. Lau lo bel hi lo, hi thei zaw. Hong pai un ci-in hong sam in ah, ko ka gam ka lei uh ah nasem phot nung, ka sep ding uh na tampi tak om hi. Ka gam ka lei un hong kisam hi. Ka mite un hong kisam hi ci-in ah, ko kei Kawlpi ah om in hih ci dan a om suak. A beisa 2025 nungkum in ah January kha in ka siapan lai email tawh lai hong khak bek tawh lungkim lo in ah, phone hong set in ah, Doctor Khai, na gam na lei uh ah hih zah taka buaina siatna om a, naupangte bom kikhiat a, bom kikhiatna naupangte si a, mi tampi tak si a, zato ah mi tampi tak si a, no lau lo na hi uh hiam? Hong pai un. Bang hanga lunghiang den ding, mate hesitation. Bang hanga lunghiang ding? Germany hong pai phot un, gam mi suak ding cih bang zong hi kei, hong tawlnga phot un, ci-in ah hong sam in ah, ka dawn kikna uh ah ka mipihte uh zong om hi, kimawk taisan pah thei lo hi. Tua ahih manin ah ko hong pai thei nai kei nung ci-in ah ka gen a, April kha hong tun takteh om thei lo in ah, nitak khat hong hopih in ah, na innkuan uh hong pai ding zong na ngaihsut theih kei leh nang bek hong pai in. Hih lai-ah hong tawlnga in. Dena lung mentality, mental illness cih khawng om hi ven maw. Hih zah taka na gam na lei uh ah kisiatna om a, na lungsim zong man nawn kenteh a ci dan ahi ve maw, a man maw. Ei bel kingeina seh lel e. Gentheihna haksatna cih khawng kingeina seh lel. Na lungsim zong hong tawlngasak in. Trauma zong tampi tak om inteh, na muh thute nang hong nawngkaisak inteh. Na cianma zi zong nawngkaisak kha inteh, tua ahih manin ah Germany ah hong tawlnga phot in, kha 6 sung, kha 9 sung cih bang maw, kha 6 kha 9 sung hong tawlnga in ci-in ah, vai hong hawm takteh ka vanleng letmat ding hong khak in, ka innkuanpihte bel hong pai thei lo ding hi, kei bek mah kong pai kei leh ci-in ah, kei pai in ah hi leng ka ciah kikna, naupangte sangkahna khawng nawngkai ding ci-in ah kei bek mah pai in ah, a beisa 2000 2025 October kha in ah Germany gam tung kik in tua lai laisim research bawl kipan in ah theology lam tawh kisai maw, research bawl in March kha ahih kei leh June kha, July kha ciangin ah khat zawzaw ah Kawlgam ciah kik ding cih dan a thu om hi phot. In Topa khut sungah na khempeuh om. Hih hun sungin ah bang phawk ka hiam cih leh lai bawl ding, tua banga i sanggam zong ahi lo. Unau khat zong i ki-it ding baih lo ci leng mah guai. I unau khat ahi lo i siate lellel in ah hehpihhuai hong sa, hong tawlngasak phot a, ei sum lak kisam lo, ei pai kisam lo, amau sum tawh sang hong kahsak, pilna hong zon behsak ci ka ngaihsut takteh Pasian nasepna lamdang hi. Pasian minthang ta hen. 2025 kum in ah doctorate ka man khit lian takteh tuma kum 10 lai in ah Münster University te in ah, Germany in ah assistant professor ding in ah interview ka lut leh hong sang uh a, kha khat in ah 3,700, euro 3,700, ei sum in bel teng 100 val maw. Tua sang ding in ah hong sa, nasep hong guan in ah kei zong ka lungdam cihtakin dam in ka innkuanpihnu tawh ki-en en mai. German lai sin a haksa sa i kahkahte Topa'n hih dan ding hong deih hi mawk ve ci-in ah ki-en in lungdam mahmah. Ahi hang kha khat sung ngaihsun lai un, kha khat sung ngaihsut khuan hong pia. Hih hun sungin thu ngen, thu ngen in ah, Topa, hih lai munah nasep nong piak ka lung uh dam. Ko a ding nong deihsak nasep hiam ci-in thu ka ngetnget uh leh nangmah hopihna za nuam ung ci-a thu ngenngen. Kal khat thu ngen, Sani ni sima antanga thu ngen ka nupa uh a. Thu ngen, thu ngen. Kal thum cingta, a kal lina takteh lungkim ung, nong nasep nong got uh, nasep nong piak uh, kong letkhan uh hi cih gelh hopih, lai thuk kik ding hi ta. Tua leh Topa nangmah hopihna aw za nuam ung ci-a thu ka ngetnget uh pen ZBCM Zoom pi pan lai in kikhak. Pasian hopihna khat. Sang na mante hong ciah in ci mawk. Mi 500 in ah delegate in ah kithukim in nang pen ZTS Lai Siangtho sangah kha khat in ah euro 100 sang ding in ah hong kisam hi ci. 3,700 pan a euro 100 a kisuk maw. Hih pen Topa hopihna hi kei ven teh aw ci. Sang nuam pha lo maw. Topa hih nang hopihna hi kei inteh, hih Satan hi inteh. Satan i cih pen a minus hi den in ah. Nangmah hopihna hi kei inteh Topa ci-in a thu ngen. Ahi hanga thu ka nget leh Pasian hong lak, lam hong lak in ah Piancil 13na sungah tawh hong hopih takteh ken thupha kong piak nop nak leh a mun in sai kei. Halleluiah. Abraham le Lot te pata pen kitawng kitawng den uh. Amau bel kitawng lo, a nasemte kitawng maw, a nasemte kitawng hi zaw, sorry, gen khial ing ei. Nasemte kitawng den. A gancingte uh kitawng den. Abraham in ah, Lot aw, hih i nasemte hangin ah ei pata nangawn amau hong kitawngtawng leh ei zong lawhkha in cin i kikhen kul ding hi. Nang nisuahna lam na pai leh kei nitumna ah, nang khang lam na pai leh kei sak lamah ci-in ah, nang teel masa uh koi lam ut na hiam ci-in Lot teelsak hi. Lot in ah a gannote a dingin lonona, gamhoihna, Jordan gunkuam teel pah hi. Zong hoih in ah gannote zong pungin hauh citakin hau a, ahi zongin ni khat ni takteh Sodom le Gomorrah Pasian in vut le vai suaksak in ah kat le meikuang tawh haltum hi. Abraham in a teelna zong hi lo, a sanggampa i teel lohna, a sanggampa i tapa i teel lohna, tua lai munah om in ah ama teel, ama om laitakin bangmah om lo napi-in, ahi zongin mihingte muh bat loh a nuai-ah, sehnel nuai-ah, zinan le tabau a dan nguih luan citakin luang in ah, hauh citakin a hau gamsuak hi cih Topan tel citakin telsak. Tua takte ciah ding bekbek ngaihsun, ka innkuanpihnu kiangah lawm, 3,700 nusia in ah 100 delh ni ka cih lawmnu pau dek lo. Na haksat hi ven. Ciah ni. I gamah ciah ding kei kizo ing ka cih leh hong hopih vet lo. Numeite pen maw, hong hopih kei uh, a pau kei uh leh a lungkim lo ahi. A lung a kim nak leh kam sawm tawh hong hopih man ding e. Ai, hoih mai, hoih mai ci dingin kam tampi tak pau ding. Hong hopih lo, nu ei, kei la ciah ding, Topan hopihpih ta, amah kizo lo. Amah pen university sangkai in ah, ken ka tanu kem kawma Inn ah nau kem a kei om. Tua kawma thu ngen ngen, Topa nangman nong deihsak ahih leh ka innkuanpihnu zong a kizawh nading ci-a thu ngen. Mai zite kizo kei leh vaisah mahmah ding ahi ciam maw? Vaisah mahmah ding ahi zite lungkim kei leh. Thu ngen, Topa aw nangman nong deihsak ahih leh ka innkuanpihnu lungsim sung na sem in ci-a thu ka nget leh aman zong nang Pasian nasem hi ve cin nang cihcih hi lo dia ci. Takpi maw? Kawlgam tun teh kiphul thei lo ding maw? Hi ta. Amah Kawlgam ah i nuntakna Pasian nasemte i khasum cih khawng i theihsa ahih manin ah Kawlgam tung lehang kiphul lo ding maw ci-in ah. Pasian nasem hi ci. Topa cihcihna nang cihcihna hong zui ning a cih takteh ken zong Munsate kiangah nasep nong piak uh ka lung uh dam, ahi zongin ah Kawlgam ah ko nasem dingin ah ka gam ka lei uh ah nasem dingin ciah ding hi ung. Lai khak lian. Lai ka khak khit teh bel guai. I khut sung ai tawi maw, ngasa khat i khahsuah tawh kibang e. Nuai, mihai ka hiam cih bang kei le kei kingaihsun e. Kei a hai zaw ka hiam, ahi kei le a kha pil lo zaw ka hiam cih pen mi khuaisin om den. Tua tawh Kawlgam a ciah. Kawlgam a ciah in ah Kawlgam a nasep kipan. Tun kum 10 bang cing ding hi ta. Hih hun sungah Pasian na lamdang sem hi. Halleluiah. A beisa kum 12 lai pawl in ah Zangkong inn mun no khat Pasian hong pia in ah teng 50 khawng a kilei. Tua ka inn mun uh pen mihauten city mat lam nuam uh ahih manin ah ka inn mun uh deih. A deih takteh na inn mun uh hong lei nuam ung. Tua ko inn munte pawlpawl pen teng 500 kim a man hi in ah na inn mun hong lei nuam ung. Bangza in hong lei ding ka hi uh hiam a cih takteh ken ka ciamnuih in ah tong thong pi lai, tong thong hi sui hi yawng me ka cih leh a zing teng tung pah lian luat uh a vek vua. Nuai, hih zah ding sa leng 4000 khawng ci leng hi ven, hoih ding hi ven ci. 3000 na ci uh leh ken zong hong lei ding a zong ngaihsun lo. Amau zong city mat lam nuam ci zong en bangmah thei lo maw. Na inn deih ung. 3000 na cih nak uh leh bel zing mahmahte zong kiho thei hi ci pah. A zing ciangah company a nasemte hong tung pah, kong pai ta ung ei hiah. Sinnite tawh maw, letmat thuh ding khawng a kipan hong tung lian. 3000 mah lei ding ci. Ka innkuanpihnu kiangah i lawmte hong pai taktak mawk ve. Hih bang ding sa leng 3500 bek hi leh noptuam ding hi a. Papi thugen lah hi themthom ding lem nawn lo maw. A 3000 gen lo a 500, 600, teng 500, 600 hi leh zong bel a kiman lo tai. Tua bang teng khawng tawh amau zong tua hi leh ci-in ah sa choh bawl in ah 3000 tawh hong lei uh. Tua tawh inn kilam in ah Zangkong ah Pasian ka inn nidang ah ka inn neihsa uh Myaukdagong ah Lisanga Yatkuat ah inn kilam zo hi. Halleluiah. Pasian in maw ute naute, i khasum khawng bel en leng tam het lo. A hiang lampi hong honsak nuam peuh leh ei inn gei khawng ah city mat khawng na lam seu in ah company te lungsim sungah na na sem in ah amau a lam takteh ei cih zahzah hong pia nuam dan uh na ka paking ding khawng amau deih uh hi in ah. Tua bang teng tawh Topa na sem thei veve ci-in ah Pasian ama hoihna tampi tak musak hi. Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Tuni zingsang in ah i thubulphuh ding pen lei ah bang hi ta i thubulphuh? Van nopna hi lian ei. Lei ah van nopna. Mate lian 6 a neu 10na sung i simsim sa hi zongin ah khatvei sim lai ni. Na ukna hun hong tung henla vantung bangin leitungah zong na deihna bangin kigamta hen ci-in ah. Lei ah van nopna. Tua thu tawh kisai gen dingin ah tuni-in hong kithawi hing. Van nopna i cih bang hi tam, lei ah a leitung bel gen nai kei phot ni. Hihte i gen ma in ah ei i gam mi hih nak bang ai le guai a taktak a na leitung mit tawh en lehang. Kua gam mi hi a le ei pawl? Kawlgam mi. Hih lai-ah i omna pen Malaysia gam. Ei pawl pen hih lai-ah i om takte bangci gamdang, Malaysia ten ei pen gambelte, gamdang mite hong ci. Lai Siangtho in eite pen bangci, leitung pen bangci? Gambel ah i om nai ve ei khualzin mite. I bun ding taktak pen koi lai? Vantung ahi ve. Halleluiah. I citizen lakna taktak ding pen vantung ei a tung nai lo. Gambel ah leitung a om om lai vakvak lai. Leitung mit tawh en leng bel Malaysia i om pen Kawlgam pan i pai gambel ah om. Ahi zong Lai Siangtho ah kha, Lai Siangtho in bangci hiam cih leh hih leitungah eite pen khualzin hi in ah gambel ah om lai. I gam mi hihna taktak pen vantung hi. Lei-ah vannopna cih tawh kisai-in i gen takteh vannopna bangteng om hiam? Thu tampi tak om inteh. Ahi zong thu tampi tak a omte sung panin ah vannopna nambat khatna ah vantungah daihna kilemna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian vantungah tuuno le keivomte in an nekhawm thei. Keivomte in tuu a muh nak leh ama lungsim bang a le nek ding. Keivom in a tuuno a muh nak leh a lungsim ah dang om peuhmah lo, ne ding. A dek pana pet ding, ne ding, that ding, a sa neksak ding. Ahi zong vantung i cih pen keivom le tuunote lawmta banga kikhawlkhawm a maw, cingngia le uite kikhawlkhawm a, a gamtat khopna mun uh hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua lai mun pen Pasian vantung, vantung pen kilemna omna, daihna omna, mite a zawng a hau kideidan lo a mite tenkhop theihna mun hi. Nambat khatna. Nambat nihna, vantung i cih pen nopna omna mun hi. Nopna om cih tak ciangin ah bang ei tam nopna i cih? Lungdamna om. Hih ci zaw deuh leh ci kisapna om lohna. Kisap i hauna guai ei pawl in ah hau lua. Khatvei ka lawmte khat in ah Africa te khat mawtaw nei in ah, mawtaw neih takte lungdam kohna nei. German ten zara ai ve. Ko a dik aite pawl mai in ah, ko mawtaw neihna hang a lungdam ko cih bang nei ngei kei ung ci mawk. Africa pan lah thu ka nget zawh kum 5 takte Topan mawtaw hong pia ci in ah a nung vak in ah lungdam kohna gen kei. German pan ko a ding hite hun beisak lel. Ko mawtaw nei hang in ah lungdam ko cih bang nei kei ung ci in ah amau lungdamna bel a tuam maw. Lai Siangtho sungah Topa tawh kikhawl phot un. Topa zahtakten bang ci? Kisapna nei lo hi ci. Ei bel kisapna tam mahmah lai maw. Vantung i cih pen nopna kicinna mun hi. Nopna kicinna mun. A zawng a hau kideidan lo, a pil a siam kideidan lo, mite a tenkhop theihna, mite in lungnuam sinnuam tak a om theihna mun hi. A thumna ah vantung i cih pen ki-itna mun hi. Tuuno mopawi omna mun hi. Halleluiah. Tuuno mopawi cih takteh pasal nei nai lo, zi nei nai lo ten thei lo ding hi uh teh. Kengsak mahmah ding ni mah, nungak pawl tangval pawlte. Zi neih ni khawng kuamah kiphawk kha mahmah hi lo ei ve, lamdang. He, kuamah kiphawk kha lo. Ei nupa bek lei tua mah kingaihsun. I siate tua ci tam, kei bang tua dong kingaihsun mai, kuamah phawk kha lo e. Lungnuam mahmah. Kiletthat ni khawng lungnop dan. He. He. Kiletthat ni khawng lungnop dan pen kuamah mah kiphawk kha lo. Ei bek leitungah nungta kingaihsun. I nu i pate gawm khawng hi leng bel tua bel zong a kapkap zong om in maw. Kiten ni khawng a mopawi khawng a khitui luangluang om. Kiten ni i cih pen, mopawi bawl ni pen lungnop penpen ni. Leitung nuntakna khang khat sungah lungnop penpente lakah khat a kihel ni hi in ah. Tua ahih man Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh vantung mopi, tuuno mopi na pawi ci in ah, Topa Jesu le leitung mite kitengin nuam i sakna mun. Tua pen vantung nopna hi. I gen ding tampi omte sunglak panin ah a lina ah liangko kikimna mun. Liangko kikim. A hau zaw, a zawng zaw cih zong om lo. Mipoi cih bang om lo, khelbai cih bang om lo, mittaw cih bang om lo. Tua lai mun pen equality ci-in ah liangko kikimna omna mun hi. Hih teng pen vantung gam thu tawh kisai-in i genna hi in ah, tampi tak zong om lai Lai Siangtho sungah, ahi zongin ah tuate gen nawn kei ni. Tua hi leh i pawlpi thubulphuh, lei-ah vannopna i cih takteh, tuni-in u le naute, i nuntakna sungah daihna i ngah takpi mah hiam? Dena i tate i naute teci hong pang uh in ah, a beisa hun ciang nuntakna daihna ngah lo hi mawk ahi ve. Amau le amau kihua khangnote. Hih mi khangto gamah, UK gam khawngah, Germany gam khawngah khangnote amau gualgual kihua. Amau le amau kihua in ah thawl khawng tawh maw, thawl khawng tawh kisun, temta khawng tawh kidawt khangnote tam mahmah. A lungsim khat a mental illness ci-in a lungsim cinatna nei in ah, khangno tampi kimudah. Midangte mudah hi nai lo, amau le amau mahmah kimudah. Amau sung mahmah inner peace ci-in ah daihna om ngiat lo mi tampi tak om a. Pawlpi in ah sum le pai tampi bei-in camp i bawl a, i ta i naute in ah amau le amau hong ki-it thei in, Jesu Khazih Gumpa le Honpa in hong sang thei uh a, amau sungah daihna hong tung ahih manin Pasian minthang ta hen. Hih bang nasepte pen i zop den ding ahi hi. Halleluiah. I pawlpi sung cidam nading, i pawlpi sung ei bek hi lo, hong pai lai ding i ta i naute a cidam nadingin ah pawlpi sungah camp nei zelzel a, Pasian mi mizatte sam a, camp i neih tak ciangin i ta i naute hong cidam ding a, vantungah daihna pen hih leitung mahmah zong kiciam thei hi. I ta i naute, i tanu i tapate in Topa sungah nuam hong sa in ah, biakinn hong pai tak uh teh i lungdamna lian mahmah hi. I tate veve khang khawngah zu kham vet lo kei maw? Zana bang, zana Zomi Nam Ni ah zan hal maw? Mi khat in ah hong nei in ah, "Sia, nong thei lai na, zu dawn vet lo kei maw?" ci mawk. Nuai, hong kigen kei le cin zong ken hong tel peuhmah hi veng ci. Tua bang khawng kimu nuam lo ahi ve. Biakinn khawngah Pasian kammal tentan ka kahna tungtawnin Topan khamuanna hong pia hi, lungnopna hong pia hi, daihna hong pia hi, ka khamuang hi. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ka sang a, si leng vantung gam ka tung ding hi, khamuanna ka nei hi ci-a teci hong panna uh hih lai mun pen vantung nopna i ciapna mun hi mawk lo hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah kisapna om lohna. Ken khatvei, kei zong Tuimang pana khangkhia hi-in ah, Tuiphum pan hi lai kai ve. Tanglai Tuiphumte upzia na thei uh hia? No thei khol lo ding. Pasian na khawng sem, a semte pen zawng ding hi photphot i maw, i kipat ta dan. Zawng mahmah ding. I lawng pen khawng, i pheituam khawng pen kek lai ding. Ahi hang a kiniamkhiat mahmah ding cih khawng kihilh ei. Tua bel bye bye. Hi thei nawn lo. Vantung nopna, vantung hauhna pen leitung kiciam thei hi. Halleluiah. Pasian in ta thum hong pia in ka tate in a hoih penpen deihsak hi ing ei. Puan zong amau tawh kilawm pen ding. A mailam ding nangawn uh amau lungkham nai lo, kei ka lungkham ta hi ka tate. Tun nungak ding a hong kithawi ding hi ta a, hihte hong nungak to le pilna siamna hong sin uh leh Kawlgam a sang kahna bangci ding hiam ci-a ka lungkham mahmah ngaihsutsak den e. Tuni-in ah u le naute, nu le pate aw, kei mihing ahi lellel in ka leitung ka tate mailam ding nangawn lunghimawh ka hih leh i Pasian in ah i zuen masuan ding, gam thumna i len nading i masuan ding pen Topan lunghimawh zaw lai hi cih message ing pia nuam ing. I Pasian in na mailam ding lunghimawh zaw lai hi kei sangin ah. Ka tate ding ka lunghimawh sangin Topa in nang in na masuan ding, na innkuan sung masuan ding, na mailam ding Topan hong lunghimawh zaw lai hi. Lungmuanna Topan hong pia ta hen. Lai munah ki-itna, ki-itna i cih tak ciangin ah ki-it ding hamsa peuhmah. Mi it ding sangin ah muhdah ding baih zaw. Ahi zong Lai Siangtho in ah i galte nangawn it ding. Leitungah omkhawm, pawlpi sung khatah omkhawm, ki-itna. Vantung i cih pen ki-itna omna mun, a ki-itte omna tenkhopna mun. Tua banga mite tenkhopna mun pen hih leitung mahmah zong kiciamkhol thei a ci ahi ve lai. Dena i thubulphuh maw? Lei-ah van nopna pen, vantungah nopna ki-itna omna pen i pawlpi sung mahmah zong kiciamkhol thei. Kideihsakna mun omna mun hi ding hi. Halleluiah. Tua khit takteh pawlpi i cih pen kipumkhatna, Pasian phatkhopna, Topa thu sungah nuam i sakkhopna mun suak ding hi. Vantungah i tun takteh i sep ding pen Pasian bia ding. Pawlkhatten tuiphum a piangthak lo vanglakten tua praise and worship nai langlang na hi mahmah zong cim mahmah, vantungah Pasian phat den ding ahi leh bel ngap keng a ci khawng zong om e maw? Tuate zong bel vaisam mahmah ei maw? Tua bang bel na hi sam lo ve. Vantungah tuuno mopawi om ding, Pasian phat ding. Nitanna, nitang cihte kisam nawn lo ding. khatang cihte kisam nawn lo ding ci-in ah, tuate zong om in teh, ahi zongin a gennopna bulpi bang hiam cih leh kisapna cih bang om lo ding. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah i nuntakna sungah tha i kipiak nop in van, lei-ah van nopna i cihna sungah Topa Jesu Khazih hong puak a kicing a kidim nuntakna thu themkhat gen nuam hi hang. Kei mahmah zong tuiphum sung pan khangkhia ka hih manin ah ka thu ngaihsut zia pen tuiphum ngaihsutna tam veipi tak om e. Tuma kum 10 le kum 20 kim lai ciang maw. Ahi zong pianthakna hong om in ah, pianthakna om takteh, aw, Topa, ka pa ka nute Khristian ahihna hangin ah kei vantung gam a tung ding hi keng hi cih telcih tak a Topan telsak hi. Tua takteh nidanga ngaihsutna tampi tak pen hong kikhelsak. Nidanga ngaihsutna tampi tak hong kikhelsak in ah, Johan a lian 10 a neu 10na sungah bang ci ta le guai. Gutate pen gu ding le that dinga hong pai hi a, kei ka hih leh bang ci, ka tuute a nungta maimai ding hi loin bang ci, a kicing a kidim nuntakna pia ding hong pai hing ci. Halleluiah. Pi sung kung luai cuai aw rua tetta, a kicing a kidim nuntakna pia ding hong pai hing ci. Hih thu themkhat gen nuam hing. Tuni-in ah Pasian thu gen pawlkhat ten ah, mi pawlkhat ten hauhna bekbek gen hi, prosperity gospel bekbek gen hi ci. Ei Zomite bang hauhna bekbek kigen hi ci-in a gen mi tampi tak om. Ei a ding hauhna kisam ahi ve. Mangkangte hauhna cih bang kisam lo. Va, mawtaw neih khawng amau lungdam ko nawn lo. I minam sungah lei-ah van nopna i cihna sungah hih leitung i ngah ding thuphate zong kihel. Ken nidang Pasian ana in ah, thu zong ngen ngam khol lo e maw, ka deih khong ngen ngam lo e. Pasian huai hamsa lo tam peuh ci. Ka nget ngam lohna tampi tak om. Tua leh nuntakna sungah khuata kinungta i manin ah kihau lo lo e maw. Kihau lo lo. Zawng bel cih deih lo maw. Kihau lo lo ei ciangah khatvei ka khua uh pana lawh sung khatah zawnna kici teng koih e. Zawnna na thei uh hia? Zawnna kici teng koih a va vui kai ta ve. Khuanawl a pai in a vui, sivui a vui. Zawnna cih peuhmah pen muhdah citak a muhdah. Bang hang hiam cih leh i nu i pate lo kho mi in zawn citak kizawng kigen thei mahmah ahih manin zawnna pen nak nop lo. I khedap kisia, a khau i lei nang om pak lo maw. I sangkahna khawngah, Tonzang khawngah kimaizum mahmah i ve mite mai-ah. Khedap khau kitat khawngah i ngaih pian khawng om lai maw, nungak no khawng. Tan 9 tan 10 bang i ngaih pian om lai nung zen ahi ve. I pahtak pian cini om lai, tuate mai khawng khedap khau kitat bel. I dinna khat a kidingding phot e lawmte, ciah khite inn lam khawng kizuan pan e maw. Nak nop lo hi ven, tua khawng nak nop lo. A tuak siat man nei leng hoih ding in ah, i khedapte sunsun zong bangci a tam man kilei zo lo. Nga tong long cihte khawng kinaksiat baih peuhmah hi. A thak zong themkhat hi ci kha leng kisia hi lo. Tua ahih man tuate pawl pen bangci kihi hiam cih leh, kei bang lo kuan zel in ah, lo kuan tak ciangah lampi ah kibulh in lo a kibulh ngam lo hi zen ahi ve. Buk sungah koih, sun ante khawng tawh koih khawng. A kisiat ding lau, i khe bangin a lei, i khe bangin lei bangci dia lei khawng sukha zaw sop e maw. Ahi zong hih lai munah tha kong piak nop in u le naute aw, mihing nuntakna pen a sangsak a niamsak Pasian hi. Mihingte pen kisimmawh ngam huai het lo. Khang khat sung na tampi tak kikhel hi ei. Vantung i cih pen mite khat le khat ki-itna mun hi in, kineu etna mun hi lo, kisimmawhna mun zong hi lo, i pau khawng kicincinna mun hi lo. I aw kaih khawng maw, khua khat le khua khat kibang lo hi veng, tun denang ding tote bang a tuamtuam om hi ven, colorful peuhmah nak, i ngaih tak ciangah zak nuam peuhmah hi maw. Siapang ding to le ama i version a tuam maw. A dang teng pai to version tuam khat hi nak, i bil a pen khum ngaungau ahi ve maw. Version tuamtuam om e, a tanthuat tuamtuam om in ah. Tua bang khawngte hi lo, khat le khat kisahtakna mun. Vantung i cih pen khat le khat ki-itna mun, kithupisimna mun hi. Tua vantunga ki-itna pen hih leitung mahmah zong om thei. Ei minam sungah a beisa hunah kilem lohna zong tampi tak om in, tuate pen pau khawng kicing e. Pau khawng kicing. Ki-it mana khat le khat kiciamnuih a kicin bel phamawh lo in, ahi zongah kisimmawh mana kicin cihte pawl in ah lungtang natna piangsak. Lungkim lohna piangsak, muhdahna piangsak in. I pau khawng hong cingcingte pen ki-it thei lo ei ve. Maw, kei bang tuimangte in maw. Itna tawh kimainga bang cingte bel phamawh lo in. Ahi hangah simmawhna tawh hong cingcing pawlkhatte pen thuk kik ding kingaihsun lo napin, tu dong pen ki-it thei lo maw kei maw. Ki-it zo lo, ki-it zo ngiat lo. Tua bang khawng om thei in ah, tua zong Satan nasepna hi in cin. Satan mawhsak ni in ah. Ka cihnopna, i pau khawng, ei zia khawng kibang lo, i nuntakna kibang lo, i khankhiatna kibang lo ahih manin ah, kua mahmah kisimmawh ngam huai lo hi. Vantung pen liangko kikimna mun hi in ah, a zawng a hau kideidanna cih bang, kideidanna cihte om lo hi. Hih leitung mahmah hih pawlpi sungah van nopna i ciapteh, van lei-ah van nopna i ciapteh theih nadingin ah, i ciap theih nadingin ah khat le khat kizahtakna mun hi ding hi. Topan hong telsiamsak hen. Topan hong telsiamsak hen. Nidang lai khawng a, i neu lai khawng, ka neu lai, tuma kum 30 lai khawng, ka tangval cil lai khawng, Kawlpi khawng a, Buchoh lan khawng a i en mahmah mite koi lam tung hiam kithei nawn lo hi guai. Koi lam tung hiam kithei nawn lo, khang khat sung zong hi lo. Kum 30 sung in ah, khatvei le Sim Singpak, khatvei le Zo Singpak ci ven khangluiten. Kisimmawh ngam huai lo. Nang tuate hi teh, nang tuate hi teh cih bang zong kisimmawh ngam huai lo. I simmawh mite i mai-ah na tai thei zaw lai. Tua ahih manin ah tunin tha i kipiak nop in ah, min hong simmawh leh phamawh kei thuak ni. Eite pen mi a simmawh lamah pang lo ding hi hang. Halleluiah. I simmawh mite pen kizo ngiat lo hi ei guai. Pasian in mite a tate ompih in maw. Mi khat i simmawh khak leh tua i simmawh mite pen Topan na ompih in amau nungah kiom. Kum tampi khit takteh amau nung i delh pan, hihna mel kithei lo. Tua ahih manin i gen nop in ah, khatvei le Sim Singpak, khatvei le Zo Singpak ahih manin, tu laitak i simmawh penpen, i neu et penpen zong i mai-ah na tai-ah a lawhcing a gualzo. Ni khat ni takteh i muan pen, i suan pen zong suak thei ahih manin ah, ki-itna, kisimmawhna cihte i pelh ding kisam ahihna zong gen nuam hang. A tawpna ah, leitungah khang khat bekbek nungta dingte hi hang. Hih i nuntakna a bei takteh khatvei suak kik dingte hi lo hi hang. Kawlte bang cih bang, Hindute upna sungah reincarnation ci-in ah tante a le suak kik maw, sunglut ci ni ei pau in ah, sunglut dingte hi peuhmah lo eite pen. I sih tak ciangin ah vangam maw, hell ah a pai dingte ahih manin, hih leitungah i nuntak hun sungin ah, tomno sung i nuntak hun sungin vantung nopna hi. Ei mahmah daihna, lungnopna, i veng i pamte tawh, i pawlpi mite tawh ki-itna, i pawlpi sung nopsakna, khat le khat kizahtakna, liangko kikimna, khat le khat kizahtakna, kithusimna, lei-ah tua vantunga om hih thuphate mimal kim khat ciat tungah hong tung henla. Tunin Malaysia om a zahtakhuai Agape Church panin ah nu le pa, u le naute, i masuan i mabanah i nuntak lai nading leitungah khang bangzah nungta ding cih hi lo-in ah, khang khat bek nungta ding ahih manin, kum bangzah nungta lai ding cih kithei lo ahih manin ah, i nuntak hun sungin ah i Pasian in ah van nopna leitungah ei teng ciamkhasak ta hen. I mangvangsak in i masuan a Topan lawhcinna, gualzawhna, daupaina hong pia ta hen. Ka lungdam.